aucun mot qui ne parte du cœur. Lorsqu'un homme vient vous embrasser avec joie, il faut bien le payer de la même monnoie. Répondre comme il se doit à ses empressements et rendre offre pour offre et serment pour serment. Non, non, non. Je ne puis souffrir cette lâche méthode qu'affectent la plupart de vos gens à la mode. Et je ne hais rien tant que les contorsions de tous ces grands faiseurs de protestation, ces affables donneurs d'embrassades frivoles, ces obligeants diseurs d'insultes inutiles, que des civilités avec tous font combat, et traitent du même air l'honnête homme et le fat. Quel avantage a-t-on qu'un homme vous caresse, vous jure amitié, foi, zèle, estime, tendresse, et vous fasse de vous un éloge éclatant, lorsqu'au premier faquin il court en faire autant? Non, non, il n'est point d'âme un peu mieux située qui veuille d'une estime ainsi prostituée. Et la plus glorieuse a des régals peu chers, dès qu'on voit qu'on nous mêle avec tout l'univers. Sur quelques préférences, une estime se fonde. Et c'est n'estimer rien qu'estimer tout le monde. Morbleu, vous n'êtes pas pour être de mes gens. Je refuse d'un cœur le vaste complaisance, qui ne fait de mérite aucune différence. Je veux qu'on me distingue, et pour le trancher net, l'ami du genre humain n'est point du tout de mon fait. Merci, bienvenue ce soir pour cette lecture donc alexandrin contre slam. Merci à chacun d'entre vous d'être ici, qui nous soutenez pour la plupart depuis le début. Et merci aux savants d'Hélène pour leur confiance à chaque fois qu'ils nous accordent pour nous accueillir ici dans leur lieu. Et soyons là pour passer un moment autour de la réflexion, autour du rassemblement et autour de la convivialité. Donc comme vous le savez, ce soir c'est la rencontre de deux arts oratoires. Le plus ancien, les alexandrins, sont vieux du XVe siècle et imposé d'abord par la poésie par Boileau, puis repris dans le théâtre notamment par Corneille ou Racine, il obéit à une métrique extrêmement précise. Et ce soir, il sera confronté à un art beaucoup plus récent, qui date des années 80, 85 pour être plus précis, et qui est un art, une poésie plus urbaine, beaucoup plus libre, qui met en avant beaucoup plus le talent oratoire du slammer, et qui peut s'apparenter aussi à l'image de la liberté, ou du moins au dépassement peut-être des barrières sociales telles que nous pouvons les connaître. D'un côté, vous aurez des vers composés avec une grande précision, et de l'autre côté, vous aurez de la poésie beaucoup plus libre, beaucoup plus svelte, et avec une toute autre musicalité. Et ce soir, ce qui me paraissait intéressant, c'est de confronter justement, mais amicalement bien sûr, ces deux poésies vieilles, séparées plutôt chacune de 4 à 5 siècles. Voilà, c'était mon rendez-vous ce soir, et mon envie consistait justement à organiser une espèce de transition entre ces deux poésies et de vous y inviter, parce que si la littérature ne peut pas tout, elle peut beaucoup. Elle peut être un garde-fou, elle peut être une bouée, elle peut être quelque part rassurant dans la période trouble que nous vivons. Et la poésie, la littérature en général est aussi faite de rencontres, comme chacun d'entre vous est là ce soir, peut-être pour réenchanter la vie. Voilà, merci en tout cas de votre présence, et je vais laisser la parole tout de suite au premier slam, Florian. Bonsoir. Et toi? Salut? Oui? C'est à toi que je m'adresse, sans faire acte de maladresse, pour un brin de délicatesse, un soupçon de tendresse. Pour ton sourire aux 1000 visages que j'envisage en 1000 figures, je dévisage entre toi et moi une rencontre de bon augure. C'est toi que je vois. Je te regarde même. Baisse les armes, ouvre le cœur. Je viens en ami, on va faire copain, copain. En fait, je suis là, à tes côtés, là où l'avenir est notre royaume. Je viens pour parler de nos âmes, alimenter nos flammes, parlementer de nos sublimes et faire fuir nos flemmes.
car c'est toi que je vois. Et à travers toi, je vois la trace de tes pas semblable à l'envoi d'un message, un appel à l'émoi. Je veux te croire, quand tu suscites mon désir de cœur à cœur, de corps à corps, comme un accord, comme un corps de chair unique, mais c'est là qu'une fausse note cynique vient casser ce fil harmonique, ton plaisir. Pas le semblant de ce que tu désires ne laisse de toi que des brisures orgiesques, des mesures qui d'un coup dur marquent une césure entre la vraie, la bonne mesure, alors le corps cède à l'usure. Remercie le spleen, hashish ou opium. Toi qui prônais un remède au monde, tes artifices en intermède ne t'appartiennent plus, tu n'interprètes plus rien. Tu as sacrifié la vérité. Scarifier la vérité, elle qui n'a rien mérité, ni ton orgueil, ni ta vanité, mais chacun de tes élans de témérité nuancera toute ma sévérité, quand le vrai est une quête, le sensible une requête, et quand on quitte le devoir d'être de ce monde, cette même vérité t'acquitte de toute culpabilité. Vient la quiétude, vient la tranquillité, puis revient toute vive cette beauté. Celle qui t'appelle, encore une fois, t'interpelle pour une aventure haute en couleurs, se hâtant avec allure entre douceur et candeur. Tu peux alors prendre peur de cette hauteur vertigineuse entre un auteur imagineux et un éther si proche qu'on le croit dangereux, et sous le signe de l'insensible, tu veux une autre heure, un leurre nocif, ostensible, un ersatz, éthanol. Te voilà ivrogne, minable, biture au bitume, se méthane, te triture les méninges, te torture d'un manège, t'adonne au plaisir d'un piège, t'abandonne à cette abîme graisse, pourvu qu'il y ait l'ivresse, de toute façon. Il n'y a que ça. Les secondes ne cessent de se suivre. Cette danse sournoise t'enivre, te livre pour un litre, un délire dont nul ne se délivre, fourni dans de tout petits flacons d'agonie. Te voilà devenu génie d'une ironie, effroyable cacophonie, ignominable désharmonie, bien pire que la mort. Elle qui est salutaire, la douce, la solitaire. Dans un dernier regard, un miroir d'amour, et tu quittes la terre, si possible dans un sourire, car il n'y a que toi. Poète, qui peut prendre à la légère d'être vêtu d'or et de lumière au sein d'un monde fait de jeux d'ombre, et d'être amant de l'amour jusqu'à la mort pour lui faire don de ton cœur, en te l'arrachant dans un rire. Merci.